lezen. El libro de Mateo capítulo 25, los versículos desde el 1 hasta el 13, dice la palabra del Señor. Mattheüs 25 vers 1. Entonces el reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes. Diga conmigo, semejante. Vuelvo, repítalo de nuevo, diga semejante. Gelijk zijn aan. Ya claramente sabemos de que no es igual, es semejante. We weten dat het niet letterlijk gelijk is Una aan. parábola Een gelijkenis es una verdad espiritual ilustrada a través de una acto, una verdad, un principio natural. is een geestelijke waarheid vergelijken met een natuurlijke Entonces el waarheid. reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas salieron a recibir al esposo. 5 de ellas eran prudentes y 5 insensatas. Las insensatas tomaron sus lámparas no tomando consigo aceite, mas las prudentes tomaron aceite en sus vasijas. Y aparte de tomar aceite en sus vasijas, juntamente con sus lámparas, y tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. Y a la medianoche se oyó un clamor: aquí viene el esposo, salid a recibirle. Entonces todas aquellas vírgenes se levantaron y arreglaron sus lámparas. Y las insensatas dijeron a las prudentes: dadnos de vuestro aceite, porque nuestras lámparas se apagan. Mas las prudentes respondieron diciendo: para que no nos falte a nosotras y a vosotras, id más bien a los que venden y comprad para vosotras mismas. Pero mientras ellas iban a comprar, vino el esposo, y las que estaban preparadas entraron con él a las bodas, y se cerró la puerta. Después vinieron también las otras vírgenes diciendo: Señor, Señor, ábrenos. Mas él respondiendo dijo: de cierto os digo que no os conozco. Velad pues, porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir. Durante todo el mes de septiembre hemos estado hablando acerca de Mateo capítulo 24, el versículo 3. In september hebben wij gesproken over Mattheüs 24 vers 3. Basados en la pregunta compuesta que los discípulos, los apóstoles le hicieron al Señor Jesucristo, Gebaseerd op de samengestelde vraag die de discipelen aan Jezus stelden. concernientes a 3 cosas. Met 3 bedoelingen. Dinos, ¿cuándo serán estas cosas? Vertel ons wanneer zullen deze dingen gebeuren. En otras palabras, ¿cuándo será la destrucción de Jerusalén? Met andere woorden, wanneer wordt Jeruzalem vernietigd? Segundo lugar, dinos, ¿qué señales habrá de tu venida? Ten tweede, welke tekenen zullen er zijn van die tweede Y en komst? tercer lugar, En ten derde, ¿y qué señales habrá del fin del mundo, del siglo? en welke aanwijzingen zullen er zijn over het einde van de eeuw? Este es nuestro cuarto mensaje. En dit is onze vierde Y boodschap. solamente nos hemos basado en el versículo 3. En we hadden ons alleen gebaseerd op vers 3. Y hoy continuaré En vandaag zal ik verder en la gaan segunda pregunta. in de tweede ¿Qué vraag. señales habrá de tu venida? Welke aanwijzingen zullen er zijn van die tweede El Señor komst? Jesucristo a partir del versículo 3 empieza a hablar De Heere Jezus begint vanaf vers 3 te praten respondiendo, entremezclando las 3 respuestas en maakt die 3 vragen a las 3 preguntas que los discípulos le habían hecho. voor antwoord geven van de vraag die zij hadden gesteld. Y luego de anunciar las señales, En nadat hij de tekening had luego de dar aangekondigd ciertas advertencias, ciertas profecías, en waarschuwingen, profetieën gaf, entonces el Señor se detiene y les comparte la parábola de las bodas dan staat de Heere stil en vertelt de gelijkenis over de bruiloftsfeesten. para ilustrarnos Om ons te illustreren cómo será la venida del Hijo del Hombre. hoe de terugkomst van de mensenzoon El zal versículo zijn. 1 dice: mirad pues, Vers 1 zegt, kijk dan, Mateo 25:1 dice: Matthäus el 25 reino de los zegt, cielos será semejante a. dan zal het koninkrijk van de hemel zijn als. Y el versículo 13 dice: En vers 13 velad zegt, pues, porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre, el Señor Jesucristo, regresará a la tierra. wees dus waakzaam, want jullie weten niet op welke dag en welke tijdstip hij komt. ¿Se pueden ustedes imaginar? Kunt u u voorstellen? El Señor está hablando acerca de su venida, De Heer spreekt over zijn pero terugkomst. mientras responde, Maar terwijl hij les antwoordt, comparte una parábola. deelt hij een Y gelijkenis la met hen. parábola de las bodas encierran una cultura tan rica que ilustra cómo será la venida del Hijo del En Hombre. deze
gelijkenis is zo rijk dat het illustreert hoe die terugkomst zal Así que zijn. esta parábola, en medio del mensaje más difícil, del mensaje escatológico de Cristo, Dus deze gelijkenis, te midden in de scatologische boodschap van Jezus, contiene una revelación importantísima acerca de la venida de Cristo. bevat een belangrijke openbaring over de terugkomst Algunos van han Jezus. centrado el interés de esta parábola en el aceite que desde luego tiene que tener todo creyente como símbolo o recipiente o templo del Espíritu Santo, lo cual es verdad. En sommigen leggen de nadruk op de olie, wat wel waar is, want je moet inderdaad gezalfd Pero en zijn. la cultura judía Maar in de Joodse se cultuur ilustra tan ricamente la venida de Cristo. wordt het zo rijk geïllustreerd. Permítanme decirles cómo se hacían las bodas de los judíos en En los sta me tiempos de Jesús. daarom toe om je te vertellen hoe de bruiloftsfeesten in die En tijd primer gingen. lugar, cuando un hombre se acercaba a una casa de una joven, de una virgen, Ten eerste, wanneer een jonge man naar het huis ging van een llevaba meisje, tres cosas. bracht hij 3 En dingen primer mee. lugar, mucho dinero, Ten eerste, heel veel como geld. la dote que iba a pagar por la doncella. Bewijs dat hij zou betalen. Hij En segundo onderhouden. lugar, llevaba un contrato Ten tweede, een contract. para firmar un pacto. Om een verbond te Y en tercer ondertekenen. lugar, En una ten derde, botella de vino. een fles wijn. Cuando el hombre se acercaba a una casa, Wanneer de jonge man een huis todas las naderde, doncellas del vecindario estaban expectantes a qué casa va a entrar. waren alle jonge dames afwachtend voor welk huis hij zou Porque cuando un binnentreden. hombre llevaba dinero, Want wanneer un een man- contrato y una botella de vino, sabían que iba a negociar. Geld, contract en een fles wijn brachten, wisten ze dat hij wilde onderhandelen. Así que lo primero que hacían era Dus het eerste wat ze deden was sentarse con el padre de la doncella zitten met de vader y van de con jonge los hermanos meisje mayores para ponerse de acuerdo sobre el precio que iban a pagar por la doncella. en de oudere broers om te praten over de prijs die ze zouden betalen. No quisiera hablar de precio porque no era una venta, En ik zou niet een prijs willen zeggen, want het was niet iets pero wat we era gingen un acto de kopen. honra. Maar iets uit eer No wat se ze deden. concibe en la cultura árabe In de Arabische cultuur que un hombre se acerque a una casa a pedir una doncella sin honrar is het niet toegestaan dat een jonge man con naar een algo vrouw valioso a lo que se le llama dote. naar het huis gaat van een vrouw zonder te willen Así que lo onderhandelen. primero que hacían era ponerse de acuerdo y llegar a un precio como dote por la doncella. Ze moesten onderhandelen en tot een prijs komen die zij moesten betalen. Hecho esto, En dit gedaan te hebben, generalmente se estimaba in het algemeen que el acuerdo por una doncella costaba más o menos 200 denarios. werd het bedacht dat het 12 denarius zou Para que tengan una kosten. idea, un denario equivalía al pago de un obrero de un día. 1 denarius was de salaris O van sea, 1 dag. la dote podía ser casi el salario de un año de un obrero. Dus het kon een hele jaar, de salaris van het hele jaar Así zijn. que las doncellas, las vírgenes del Señor, Dus de meisjes, de maagden van de Heer, ya saben lo que valen. jullie weten wat ze waard zijn. En segundo lugar, Ten tweede, una viuda een weduwe pedía un poco menos, alrededor de unos 100 denarios. eiste iets minder, 100 denarius. Ellos llegaban a un acuerdo. Ze kwamen tot een onderhandeling. Y esto ilustra perfectamente lo que el Señor Jesucristo dijo acerca de nosotros. En dit illustreert wat de Heer Jezus zei over ons. El Señor Jesús dijo en el primer capítulo, en el primer libro de Corintios, capítulo 6, versículo 20, Hij zei in 1 Korintiërs 6:20, vosotros sois comprados por precio. jullie zijn gekocht met een prijs. El Señor Jesucristo vino y pagó un precio por todos nosotros. De Heer Jezus kwam en heeft een prijs betaald voor ons Ya no nos allemaal. pertenecemos. We zijn er deel van. Hemos sido comprados. We zijn gekocht. Alguien ha pagado por cada uno de Iemand nosotros. heeft een prijs betaald voor Ese ieder van acto ons. ilustra En dit el illustreert sacrificio del Señor het Jesucristo, offer van onze Heer puesto de Jezus. acuerdo con el Padre Die hij het eens was met de Vader. acerca de la sangre que Él pagaría, su propia vida en rescate por todos los perdidos. Over het bloed en het leven van zichzelf zou geven voor alle verlorenen. Alguien puede decir amén Kan iemand amen y decir, yo roepen? he sido comprado. En zeggen, ik ben gekocht. La sangre de Cristo Het bloed van ha pagado Jezus el precio de todas mis deudas. heeft de prijs betaald van al mijn schulden. En este acto, lo segundo que hacía En het tweede wat de jonge man era deed, que
el ya novio comprometido was dat de man die al verloofd se was met de despedía de la dame, familia afscheid nam van de y familie le decía a la novia, en tegen de bruid zei, voy a prepararte alojamiento. ik zal een huis voor jou, Voy een a preparar el vestiging. lugar a donde te voy a llevar a vivir De conmigo. plek waar je zult samenwonen met mij, zal Y ik el novio se voorbereiden. despedía, En hij nam afscheid, pero no se sabía qué tiempo le iba a tomar. maar je wist niet hoeveel tijd hij op zichzelf Podía zou laten tomarle 6 wachten. meses, 12 meses, un Het año. kan 6 maanden, 12 maanden, een El caso jaar. es que el novio se despedía sin fecha de regreso. Maar hij nam afscheid zonder een datum van Y él terugkomst. volvía a la casa de su padre. Hij keerde terug naar het huis van Porque en zijn el vader. contexto judío, Want in de Joodse context las familias permanecían juntas. bleven de families bij elkaar. La idea es Het idee is que la comunidad dat de communiteit, de familiar gemeenschap, no buscaban otros lugares como hoy en día. niet alle andere plekken Que zochten algunos zoals hijos vandaag de procuran dag. buscar el lugar más distante donde irse a vivir con su nueva esposa. Dat sommigen een plek zoeken heel ver van hun ouders om te gaan En wonen la met hun mentalidad vrouw. judía, lo que hacía el hijo In de Joodse mentaliteit, wat de jonge que se man había deed, comprometido era regresar a la casa de papá, die verloofd was terugkeren naar het huis van de y vader. ya sea dentro de la casa En is het in het huis zelf, o pegado de la casa o encima de la of casa, heel dicht bij het huis, of boven het huis, preparaba la ínsula o la casa donde iba a venir a vivir. de huis voor de plek waar ze zouden wonen Ahora, esto voorbereiden. ilustra perfectamente lo que Jesucristo dijo en Juan capítulo 14, versículo 2. En dit illustreert wat Jezus zei in Johannes 14:12. Juan 14:1 dice, no se turbe vuestro corazón, creed en Dios, creed también en mí. Johannes 14:1 zegt, geloof in mij. Versículo Wees niet 2. bezorgd. En vers Voy 2. pues a preparar lugar Ik ga para een que plek- donde yo estoy, Ik ga een plek voorbereiden zodat waar vosotros ik ben, también estéis. jullie ook kunnen zijn. Y me tomaré a mí En mismo ik zal mezelf nemen para tomarlos a ustedes y llevarlo a donde yo estoy. om jullie daarna te nemen en te brengen waar ik Ese ben. texto describe precisamente Die tekst beschrijft heel goed cómo las bodas del pueblo judío en su cultura ilustra hoe de bruiloftfeesten van de Joodse cultuur lo que el Señor Jesucristo hizo. illustreert wat Jezus deed. Él partió de este mundo Hij ging heen van para deze wereld preparar lugar para om een nosotros. plek voor te bereiden voor Voy ons. pues a preparar lugar. Ik ga een plek En la voorbereiden. casa de mi padre muchas moradas In het hay. huis van mijn vader zijn er verschillende Por lo plekken. tanto, el texto de las parábolas de las vírgenes En daarom in deze gelijkenis over dice, de 10 velad meisjes pues, staat er, wees porque él waakzaam. vino por primera vez. Want hij is voor het eerst Él gekomen. pagó el precio, Hij heeft de prijs él hizo el betaald. contrato, Hij heeft een contract pero getekend. volvió a los cielos Maar keerde terug para naar de preparar hemel lugar om een plek voor con la te esperanza de bereiden. que un día Met de regresaría. hoop dat hij terug zal Velad keren. pues, porque no sabéis ni el día ni la hora Wees dus waakzaam, want jullie en que weten el Hijo niet del Hombre vendrá. op welke dag en welke tijdstip hij En el terugkomt. libro de Hebreos, capítulo 6, In dice Hebreeën 6 staat er que Jesucristo como precursor traspasó los cielos. dat Jezus Christus de hemelen. La palabra Geen. precursor que aparece en el libro de Hebreos En het woord dat wij in Hebreeën kunnen es la vinden, palabra prodromos en griego. is het woord prodromos in het Grieks. El prefijo pre quiere decir antes En pre betekent daarvoor. y dromos En dromos correr. is rennen. De esa palabra dromos En vanaf dat woord es que dromos nosotros derivamos nuestra palabra en español. is dat in het Spaans Por wordt ejemplo, gezegd. hablamos del hipódromo. Hipodromo. Es el lugar donde corren los hipos, los caballos. Dat wil zeggen de plek waar de paarden O el rennen. canódromo Of canodromo. es el lugar donde corren los canos, los perros. De plek waar de honden Voy rennen. pues, Ik ga dus. Cristo como precursor, En Jezus als degene die prodromo, voorgaat. corrió delante de nosotros, Rende al voor ons. traspasando los cielos Ging de hemelen in. para preparar lugar para Om een nosotros. plek te kunnen Porque en el voorbereiden voor cielo ons. no había lugar para Want in de hemel nosotros. was er geen plek voor Y Él ons. fue delante En hij ging voor para ons. asegurarse Om er zeker que los van te cielos zijn estaban abiertos dat de para hemelen nosotros, geopend zullen que zijn había voor ons. lugar para Dat er
vosotros. Dat er een plek zou En la zijn casa voor de ons. mi Padre, In het huis van mijn vader muchas casas, zijn er vele muchos huizen, lugares hay, vele plekken, pero aún no hay para maar ustedes. nog niet plek Yo voor voy a jullie. correr delante. Ik zal dus voor He jullie pagado rennen. el precio. Ik heb de prijs He hecho betaald. un pacto. Ik heb een verbond Vosotros ahora gesloten. sois mis En hijos. jullie zijn nu mijn Vosotros kinderen. ahora sois mi novia. Jullie zijn nu mijn Yo he bruid. pagado el precio. Ik heb de prijs Voy a betaald. correr delante de Ik ustedes zal rennen voor a jullie preparar casa en een huis para que donde yo voorbereiden. estoy ustedes estén también. Zodat waar ik ben, Alguien jullie ook puede kunnen decir zijn. amén. Amen. Hay un cielo preparado para Er el is een pueblo de hemel Dios. voorbereid voor het volk Los que van han God. sido comprados a precio de sangre Degenen die gekocht y zijn han met zijn recibido bloed a Jesucristo en Jezus hebben como el ontvangen. novio, como el esposo, Als como el de Salvador, como el Señor. Bruidegom, Heer en Verlosser. Aleluya. Halleluja. Alguien puede decir amén. Amen. Vamos a darle fuerte el aplauso al Señor. Geef een hartelijk applaus aan de Heer. La parábola de las vírgenes De gelijkenis van de 10 lo que hacen maagden. es perfectamente ilustrar Wat dit doet is illustreren el rapto de la iglesia. dat de gemeente genomen zal worden. Porque el día menos esperado, Want op de minst sin verwachte previo dag, aviso, zonder dat er een aankondiging is, el novio iba por las calles zou de bruidegom de la lopen door de ciudad straten y todos los amigos en alle vrienden estaban obligados a unirse en esta procesión, moesten met hem meelopen. en esta caminata, Moesten met hem e iban meelopen. tocando el chofar, Hij ging een instrument tocando bespelen, trompeta, trompet, gritando, en schreeuwde. celebrando. Hij vierde Ahí feest. viene el novio. Daar komt de Ahí viene el bruidegom. novio. Daar komt de Todas las bruidegom. doncellas tenían que estar listas En alle 10 maagden moesten porque se klaar zijn. acercaba el novio. Want de man die zou Y cuando el komen. novio llegaba a la casa de la En novia, wanneer de bruidegom in het huis kwam, tomaba a la novia nam hij de y bruid la llevaba desfilando por las calles en liep met haar hand in hand hasta introducirla en la casa que le había preparado. om haar te introduceren in het Una huis die hij had ilustración, voorbereid. una figura Een del illustratie rapto de la iglesia, van de opname van de de que gemeente. Cristo vendrá por su pueblo Dat Jezus zal y komen va a voor zijn tomar a volk. sus hijos para llevarlo al lugar que Él ha preparado. En zijn kinderen zal nemen om hem De te la brengen waar hij misma een plek forma heeft que el voorbereid. novio preparaba lugar para la novia, Op dezelfde manier dat de bruidegom y een el plek día menos voorbereidde esperado voor de tomaba a bruid. la novia y la llevaba a la casa de su padre donde lo había preparado lugar para En ella. onverwacht naar haar toe kwam om haar te nemen en naar het huis te brengen die hij had voorbereid. Entonces entraban el novio y la novia en la alcoba nupcial En ze kwamen in die slaapkamer para consumar el matrimonio. om in het huwelijk te stappen. Y el amigo del novio, el padrino, sería en nuestro idioma, En de vriend van de, en van de nuestro bruidegom lenguaje, en nuestro modismo actual, quedaba a la puerta bleef bij de deur, para cuando el novio dijera, zodat wanneer hij zou zeggen, hecho está, het is gedaan, de la misma forma en que Juan el Bautista dice, op dezelfde manier dat Johannes de yo Doper soy el zegt, amigo del esposo ik ben de vriend y van he de escuchado bruidegom su voz. en ik heb zijn stem Así gehoord. también Zo ook el amigo del esposo de vriend van de bruidegom salía a todos los amigos que habían acompañado a las doncellas que se habían deslizado hasta la casa del padre del novio ging naar de plek waar alle vrienden waren. Die hadden decía, meegelopen en ze zeiden, están casados, ze zijn getrouwd. son esposos, Ze zijn man en son marido y vrouw. mujer. Ze zijn man en Y ese vrouw. mismo día comenzaba una En fiesta diezelfde dag begon een por feest. 7 días. Gedurende 7 ¡Qué dagen. casualidad! Miren hasta en qué ilustra En wat een toeval. Kijk dat dit ook este illustreert. rito, esta ceremonia, De ritueel, de que se huwelijksfeesten. tomaban 7 días de Dat fiestas. ze 7 dagen in beslag ¿Recuerda namen. usted las 70 semanas de Jeremías? Herinnert u de 70 weken van Jeremia? Para luego ser interpretadas por el profeta Daniel, Om daarna geïnterpreteerd te worden las door profeet 70 Daniel. semanas, De 70 weken. que significaba 70 veces 7 años, Die betekende 70 keer 7 que jaar. equivale a 490 Dat años hetzelfde is als desde el 490 día jaar. del anunciamiento o desde el pacto del rey Artajerjes cuando dio la orden para restaurar a Jerusalén. Vanaf het begin van het verbond.
dijo que pasarían 69 semanas hasta el Zeiden día en ze que Jesucristo fuese sacrificado en la cruz. dat er 69 weken zouden duren totdat Jezus werd gekruisigd. 69 semanas. 69 weken. 483 años exactamente pasaron desde el 400. rey Artajerjes hasta la muerte de Jesucristo en la cruz del Calvario, 433 jaar gingen voorbij totdat Jezus werd gekruisigd. quedando pendientes 7 años. En 7 jaar moesten nog vervuld worden. 7 años, 7 jaar. que equivale Dat hetzelfde is a la fiesta que celebraban durante 7 días als de huwelijksfeesten die werden gevierd gedurende como 7 dagen. simbolismo Als de symbool los 7 años van de 7 que jaar durará la gran tribulación. dat de grote onderdrukking zou La gran duren. tribulación De grote verdrukking iniciará a partir del momento zou beginnen vanaf het en moment que aparezca el novio, dat de bruidegom en que se tevoorschijn komt. anuncie en los cielos In de hemelen wordt la venida de aangekondigd Jesucristo dat Jezus komt por su iglesia. voor zijn El gemeente. rapto es En de opname el is levantamiento de la iglesia de Cristo de este mundo de opheffing van de gemeente van para Christus van deze ser llevada al wereld cielo. om gebracht te worden naar de hemel. Permítame mostrarles bíblicamente con algunos argumentos, En sta me toe met Bijbelse argumenten te laten zien, porque el Señor mismo lo profetizó, want de Heer zelf heeft het como es profeteerd. el caso de la parábola de las vírgenes, Zoals in het geval van de gelijkenis van de 10 pero también meisjes. durante el ministerio del Señor Jesucristo. Maar ook gedurende de bediening van Jezus Muchas Christus veces Él anunció este gran acontecimiento. heeft hij dit vaak aangekondigd. Capítulo 16 del libro de Mateo. Bijvoorbeeld Matthäus 16. Entonces verán al Hijo de Dios descendiendo con gran poder y gloria. En dan zult u de Zoon van God zien die neerdaalt met glorie en macht. Marcos capítulo 13 versículo 27. Marcus 13, 27. Entonces el Hijo del Hombre mandará a sus ángeles a recoger de todos los extremos de la tierra a sus santos. En dan zal de mensenzoon engelen sturen om zijn heiligen te nemen. Desde el extremo de la tierra hasta el extremo del cielo. Van één uiterste van de wereld naar een La uiterste van palabra de de Dios hemel. muchas veces profetizó Het woord van de Heer heeft vaak el geprofeteerd rapto de la iglesia, over de opname la van de venida de gemeente. Cristo, De terugkomst van Jezus. la venida de Cristo, la segunda venida de De Cristo. tweede komst van Jezus Es un periodo compuesto por muchos is een acontecimientos. periode dat bestaat uit verschillende De onderdelen la en misma gebeurtenissen. forma que la primera venida de Cristo Op dezelfde manier dat de eerste komst van fue un Jezus periodo de tiempo een periode was van de een tijd aproximadamente 33 años van ongeveer 33 jaar. y un grupo de En acontecimientos. nog verschillende gebeurtenissen. Número 1, Nummer 1, la encarnación de Cristo. dat Christus mens werd, God Dios mens se werd. hizo hombre en la tierra. God die mens is geworden hier op Número aarde. 2, Nummer el 2, ministerio terrenal de Jesucristo. de bediening hier op aarde van Jezus. Número 3, Nummer 3, el sacrificio de Jesucristo en la cruz del Calvario, het offer. pagando el precio acordado con el Padre como pacto perpetuo. Het offer van Jezus aan het kruis voor de prijs van ons te Número bevrijden. 5, la resurrección, Nummer 5, de opstanding. victoria sobre la muerte, Overwinning over para de dood. garantizar la vida eterna a todo aquel que en él cree. Het eeuwig leven te garanderen voor iedereen die in hem Y gelooft. finalmente la ascensión de Cristo al cielo, En uiteindelijk de opheffing van Jezus en naar de donde hemel. está hoy. Waar hij nu is. Velad pues, Wees dus porque no waakzaam. sabéis el día ni la hora que el Hijo del Hombre ha de volver. Want jullie weten niet op welke tijdstip en welke dag hij El novio terugkomt. vino y pagó el precio, De bruidegom kwam, betaalde de pero ahora ha prijs. vuelto al cielo, Maar nu is hij weer in de diciendo, hemel. voy pues a preparar lugar para En ustedes. zegt, ik ben een plek aan het voorbereiden Voy a voor correr jullie. delante de ustedes para garantizar y asegurar que hay lugar para ustedes en el Ik cielo. zal voor jullie rennen om jullie te garanderen dat er een plek is in de hemel voor Así jullie. también, Zo ook la segunda venida de Cristo de tweede komst van está Jezus compuesta por un periodo de tiempo bestaat uit een tijd, y por un verschillende grupo de tijden acontecimientos. en En gebeurtenissen. primer lugar, Ten se eerste, inicia con el rapto, het begint met de que ha opname sido ilustrada con la parábola de las die vírgenes. geïllustreerd is met de gelijkenis Cristo van de 10 viene maagden. por su iglesia. Christus komt terug voor zijn El día ni la hora gemeente. nadie lo sabe, De dag en de tijd kent niemand. ni los ángeles. Niet eens de Así que engelen. no escuche ni
preste atención a nadie que se atreva a ponerle fecha a la venida de Cristo. Dus luister alsjeblieft niet naar niemand die zegt dat hij weet Porque wanneer déjeme Christus decirle algo komt. importante. Want laat me u iets belangrijks vertellen. Ciertamente hay señales que anuncian la segunda venida de Cristo. Er zijn tekenen die wijzen naar de Pero terugkomst van esas Jezus. señales Maar die tekeningen son con en referencia afwijzingen a la segunda venida de Cristo visible. zijn een referentie van zijn zichtbare Después de los terugkomst 7 años. na de 7 jaar. Pero antes tiene que acontecer el rapto de la iglesia. Maar daarvoor moet eerst de opname van de gemeente Como él gebeuren. dijo, Zoals hij zei. Velad pues porque el día y la hora nadie lo sabe. Wees dus waakzaam, want jullie weten niet Déjeme wanneer ik decirle algo terugkom. importante. Laat me nog iets belangrijks vertellen. No hay señales Er zijn geen que tekenen anuncien el rapto de la iglesia. die laten zien wanneer de opname zal zijn Hay van de señales gemeente. que hablan de la segunda venida visible de Cristo. Er zijn wel aanwijzingen die spreken over de Pero zichtbare no hay terugkomst. señales. Maar geen aanwijzingen. La venida de Cristo puede suceder hoy. Want het kan vandaag gebeuren. Nada indica Niks wijst aan que la venida de Cristo dat de terugkomst van Jezus no pueda suceder hoy. niet vandaag kan gebeuren, Antes plaatsvinden. bien, los apóstoles esperaban que la venida de Cristo, el rapto de la iglesia, En daarom juist deden de apostelen sería durante los días que ellos estuvieron en vida. en dachten zij dat het zou gebeuren terwijl zij nog levend waren. Por eso el apóstol Pablo, En daarom zegt de en apostel Primera de Paulus Tesalonicenses capítulo 4 in dice: 1 Thessalonicense 4, hermanos míos, broeders en zusters, no quiero que ignoréis acerca de los que duermen, ik wil niet dat jullie zijn net als degenen para die que no slapen, os entristezcáis como aquellos que no tienen esperanza. zodat je niet verdrietig wordt zoals degenen die Porque geen hoop si kennen. creemos Want als wij que geloven Jesucristo murió dat Jezus y gestorven is resucitó, en is opgestaan, así también traerá Dios a todos los que murieron en Cristo. zo ook zal hij brengen degenen die in hem zijn gestorven. Porque el Señor mismo, Want de Heer con zelf, voz de mando, met een con stem voz de arcángel van y engel con trompeta de Dios, en met een trompet descenderá van de los God cielos, zal neerdalen y van de los hemelen. muertos en En Cristo de doden in Christus resucitarán primero. zullen als eerste opstaan. Nosotros no precederemos a los que murieron en Cristo. Wij zullen niet hetzelfde zijn als degenen die gestorven Todo zijn in creyente Christus. que ha vivido una vida santa, Elk gelovige die een heilig leven ha heeft reconocido a geleid. Jesús como Salvador y partió, Jezus heeft erkend als Heer en Verlosser. se levantará. En gestorven is zal opstaan. Nosotros no seremos arrebatados antes que ellos, We zullen niet eerst opgenomen worden voor hen. sino que los muertos en Cristo Maar de doden in Christus resucitarán primero. zullen herrijst Y worden luego van de dice el dood. apóstol Pablo, En dan zegt apostel luego Paulus. En nosotros, daarna los que wij, vivimos, degenen die leven, seremos arrebatados zullen opgenomen worden. para recibir en las nubes Om in de wolken al Señor de Jesucristo Heer Jezus te y estaremos ontvangen. para siempre con En we Él. zullen voor eeuwig met hem El zijn. rapto de la iglesia De opname van de fue gemeente profetizada por Jesucristo, werd geprofeteerd door Jezus. ilustrada con la parábola de las vírgenes dentro del mensaje escatológico de Mateo Geïllustreerd 24. met de gelijkenissen van de 10 maagden. Pero también fue anunciado por los ángeles. Maar ook aangekondigd door de engelen. Capítulo 1 del libro de los Hechos. Handelingen 1. Varones Galileos, Galilea. ¿qué hacéis mirando al cielo? Waarom kijken jullie naar de Este mismo hemelen? Jesús que fue tomado al cielo Dezelfde Jezus die opgenomen regresará werd en in las de hemel, nubes. zal terugkeren in Los de cielos se wolken. van a abrir. De hemelen zullen geopend El Hijo de worden. Dios aparecerá en los cielos De Zoon van God zal y terugkeren. arrebatará, En hij zal levantará de gemeente. primero los muertos en Cristo, En eerst de doden in luego hem los que estemos laten viviendo herrijzen. En daarna de levenden seremos zullen arrebatados, opgenomen quitados de worden. en medio. Weggehaald van het La midden. palabra de Dios Gods woord nos enseña onderwijst de ons diferentes op formas, verschillende manieren. en lenguaje figurado, Over de figuurlijke taal. en lenguaje literal, De letterlijke taal. nos habla de la venida de Cristo. Het spreekt over de El terugkomst libro van de Jezus. Apocalipsis, Openbaringen en los primeros bijvoorbeeld. 4 capítulos, anuncia el rapto de la In de iglesia. eerste 4 hoofdstukken spreekt het over de opname van de Dice el gemeente. apóstol Juan, el último de los apóstoles, Apostel Johannes, een van de laatste, zegt que había sido expatriado en la isla de Pasmos dat hij in Pasmos in het eiland werd cuando el gebracht. emperador intentó matarlo echándole a una olla de aceite hirviendo
muerto y salió nadando sin sufrir ningún daño. Toen ze hem wilden doden en hij gelegd werd in een pan vol met brandend Cuando el olie. emperador Nerón vio que con este hombre no se podía, En hem niks overkwam en hij... que parecía que él estaba por encima de la muerte, En het leek alsof hij voor de dood dijo, lo was. único que podemos hacer con este hombre es desterrarlo. Zei hij, het enige wat we kunnen doen is hem naar een ander Y land desterrado en la sturen. isla de Pasmos, In een eiland van Pasmos recibió la revelación del Apocalipsis. ontving hij de openbaring El van capítulo, openbaringen. el libro de Apocalipsis fue escrito, dice el texto, Openbaringen werd geschreven, Apocalipsis zegt de tekst. 1:20. Openbaring 1:20. Y el ángel me dijo, En de engel zei, escribe las cosas que son, schrijf de dingen die las zijn. cosas que ha visto De dingen die je hebt y gezien. las cosas que sucederán En después. de dingen die zullen gebeuren. El capítulo 2 y 3 del libro de In Apocalipsis, hoofdstuk 2 en 3 van openbaring 7 mensajes a las iglesias zijn er 7 boodschappen voor de que habían sido gemeentes plantadas en el Asia Menor. 7 die gevestigd werden. 7 años, 7 jaar. 7 días de fiestas, 7 dagen van 7 bruiloftsfeesten. iglesias, 7 gemeentes. 7 mensajes. 7 Y boodschappen. cada una de ellas era literalmente una iglesia con un mensaje de corrección. En elk van die was een boodschap van correctie. Pero también como Dios es sabio y rico Maar omdat God wijs is en misterio, en conocimiento, en ciencia, en rijk en kennis equivale en a 7 wijsheid, periodos que viviremos antes de la venida de Cristo. spreekt hij over 7 perioden die we zullen meemaken voor de Apocalipsis terugkomst van capítulo Jezus. 4 versículo 1 dice, Openbaringen 4 y zegt, yo estaba en el Espíritu en ik was in de geest, cuando oí una voz toen ik een y stem vi los hoorde, cielos en abiertos ik de hemelen geopend y una zag, voz que decía, en een stem die zei, sube acá. kom hierboven. Inmediatamente estaba en el Espíritu, Hij was in de geest. simbolizando una vez más Hij symboliseerde que nogmaals antes de que el juicio comience, dat voordat de antes que berechtiging se inicie la gran tribulación, begint en de grote los hijos de verdrukking, Dios escucharán una voz. de kinderen van God een He stem dicho los zullen hijos de Dios, luisteren, porque el mundo no le escuchará. zullen horen, want de wereld El zal het niet rapto horen. solo es, De opname solo lo verán is en y solo is voor, participarán zullen los hijos de deelnemen Dios, de kinderen van la God, novia de Jesucristo, de bruid van los que han Jezus sido Christus, comprados con precio de sangre, degenen die gekocht los que zijn han met het creído a bloed. Jesucristo. Die hebben geloof Estoy in diciéndole Jezus. hoy al mundo entero, zeg vandaag tegen de Jesús hele vuelve wereld, por su iglesia. Jezus keert terug voor Un zijn día los gemeente. santos van a desaparecer de De este heiligen mundo, zullen verdwijnen van porque de los wereld. cielos se abrirán Want de hemelen y zullen veremos al geopend Hijo de worden. Dios en las En nubes we zullen de mensen y zo enviando a zien. sus ángeles en toda la tierra En de engelen zien over a de hele recoger a los aarde. santos En de heiligen y opnemen. arrebatarlos con él al En cielo. opnemen naar de hemelen. Sube, Kom naar boven. escuchará un día Je zult op een dag horen. esa voz que dice sube de acá, stem die zegt kom hier porque el boven. tiempo se ha Want cumplido. de tijd is dan vervuld. El rapto de la De iglesia opname van de gemeente va a marcar el inicio de la gran tribulación. zal het begin bestempelen van Por de eso es que a grote partir del onderdrukking. capítulo 4, versículo 1 en Apocalipsis, En daarom zien we in openbaring nunca más se vuelve a hablar de la iglesia. dat er nooit meer gesproken Porque wordt en over la de tierra gemeente. Want het land Se van a manifestar los juicios de Dios. zullen de berechtigingen van God komen. 7 sellos, 7 7 stempels, copas 7 y 7 bekers trompetas en 7 que trompetten representan 7 juicios. die 7 berechtigingen Si usted quiere representeren. entender el contexto del Apocalipsis, En als u de context van openbaringen wilt tiene begrijpen, que ubicar dient u que mientras en el cielo está la iglesia de Cristo, te weten dat terwijl de En la gemeente tierra in de hemelen is met Jezus op estará aarde, aconteciendo lo que Jesús llamó la gran zal tribulación. gebeuren wat Jezus noemde de Porque habrá grote una verdrukking. tribulación cual no la ha habido Want nunca. er zal een verdrukking komen zoals Ni la nooit habrá tevoren. después. En ook niet daarna. Escúchame usted que no entrega su vida a Jesucristo. Luister u naar mij die uw leven nog niet hebt gegeven Usted aan que no ha Jezus. firmado sus pasos. U die niet hebt gekeken welke stappen Usted u que ha neemt. perdido la motivación en estos tiempos de U confinamiento. Die de motivatie hebt verloren. Despierte. Ontwaak.
La venida del Hijo de Dios se acerca. De komst van Jezus is Velad nabij. pues, porque el día y la hora no sabéis De cuándo dag en acontecerá. de tijd weten jullie niet. Los cielos se pueden abrir hoy Dat mismo. weten we niet. De hemelen kunnen vandaag Cristo opengaan. puede llamar a su iglesia al cielo. Jezus kan zijn gemeente vandaag Mi nog roepen. pregunta es, En mijn vraag is dan, ¿en dónde estará usted? waar zult u heen ¿En gaan? dónde estará usted? Waar zult u zijn? ¿Vive usted a la luz de la venida de Cristo? Leeft u afwachtend voor de terugkomst van El Jezus? rapto implica varias De cosas. opname neemt met zich mee, En primer lugar, ten eerste, la resurrección de los de muertos. opstanding van de doden. Viene la hora y ahora es De tijd zal cuando los komen muertos waarin de en sus doden sepulcros in hun escucharán la graafplaatsen voz del Hijo de de Dios. stem zullen horen Y van de resucitarán. Zoon van God en ze zullen Jesús opstaan. tiene tanto poder Jezus heeft que zoveel a la macht final trompeta, dat wanneer de laatste cuando trompet se luidt escuche la voz del Hijo de en je Dios, zijn stem hoort, todos los muertos, alle desde el doden inicio de la vanaf creación het begin van de schepping hasta el día de la venida de tot de Cristo, dag van zijn terugkomst resucitarán, zullen opstaan. se levantarán de sus Ze zullen sepulcros opstaan van hun para begraafplaatsen recibir al Señor en las om nubes. de Heer te ontvangen in Pero de también la wolken. resurrección implica Maar ook neemt de opname la met transformación de los cuerpos terrenales. de verandering van de Primera de lichamen. Corintios capítulo 15 versículos 50 y 51 dice: 1 Corinthiërs 15, 50 en Os 51 digo un zegt, misterio ik vertel jullie een en palabra del mysterie Señor. met woorden van de Heer. No todos moriremos. Niet allemaal zullen sterven. No todos vamos a esperar la venida de Cristo en un sepulcro. We zullen niet allemaal in een begraafplaats Muchos liggen. lo veremos en vida. Velen zullen hem levend Muchos zien. estaremos despiertos, Velen zullen ontwaakt vivos, zijn, levend, esperando la venida de Cristo. afwachtend voor de terugkomst van Os digo un Jezus. misterio. En ik vertel jullie een No todos mysterie. dormiremos, Niet allemaal pero zullen sterven. todos seremos arrebatados Maar we zullen allemaal y opgenomen transformados. worden en getransformeerd. Porque es necesario, dice Pablo, Want het is nodig, zegt Paulus, que esto corruptible dat dit se vista de wat incorruptible. geleid wordt met iets Que wat niet nosotros, kapot nuestros gemaakt cuerpos kan worden. mortales, Onze se vistan de inmortalidad. lichamen zullen onsterfelijk Primera de worden. Juan capítulo 3 versículo 2. En Johannes 2. Y seremos semejantes a We Él. zullen gelijk zijn aan hem. Seremos transformados. Getransformeerd Vamos a worden. recibir un cuerpo como el de We Jesucristo. zullen een lichaam ontvangen zoals die Seremos van Jezus. transformados con cuerpos inmortales. Met lichamen die onsterfelijk Porque le zijn. veremos a Él tal como Él es. Want we zullen hem zien Así zoals seremos hij is. nosotros también. Zo zullen wij ook zijn. Aleluya. Halleluja. La venida de Cristo se acerca. De terugkomst van Jezus Los is muertos en nabij. Cristo van a resucitar y De llevados al doden in cielo. Christus zullen opstaan. Nosotros le recibiremos en las nubes. Wij zullen hem ontvangen in de Nuestros cuerpos wolken. serán transformados Onze lichamen zullen getransformeerd de muerte worden. Van dood en inmortalidad, naar de onsterfelijk. derrota, Van en vernietiging victoria, naar overwinning. de enfermedad, Van ziekte en salud, naar de gezondheid. esclavitud, Van slavernij en libertad. naar vrijheid. Seremos We transformados zullen a getransformeerd la imagen de worden Jesucristo. naar het evenbeeld van Jezus Todo el Christus. precio Al het prijs que un creyente dat pague, een gelovige servir betaalt. a Dios, God dienen. todo sacrificio Elk offer es como nada is zoals en niks comparación al galardón, met vergelijking a la van corona, de troon, a la victoria de overwinning, que representa la vida de kroon eterna. van het eeuwige leven. Orad para que sean tenidos por dignos de Bid, escapar zodat jullie waardig zijn del om te juicio que vluchten vendrá van de berechtiging y de die poder komen estar en zal. pie En jullie kunnen opstaan delante del Hijo de Dios voor de para Zoon ser van tenidos God, por dignos. om als waardig Es un gediend te worden. privilegio. Het is een voorrecht Servir a Dios God te dienen. es lo mejor que le puede pasar a un Het hombre. is het beste wat iemand kan Los overkomen. placeres de este mundo, De verleidingen van deze los deleites wereld. de la carne, De hartbegeertes. las fiestas, De feesten. la sensualidad, De sensualiteit. la vanidad de este mundo De ijdelheid van es deze wereld. nada Is en niks. comparación Als je het vergelijkt con la gloria que hemos de met recibir de glorie die we zullen los hijos de ontvangen. Dios. Halleluja. Porque a la final trompeta Want de laatste trompet. seremos levantados para Daar recibir al zullen wij Señor en las nubes. opgenomen worden om hem te ontvangen.